Фӕззӕджы рбалӕудимӕ Дзауы районы хъӕууонхӕдзарадон управленийы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой картофы тыллӕг ӕфснайынмӕ. Ныридӕгӕн уыдон бафснайдтой Котанто ӕмӕ Църуйы ӕркӕнгӕ фӕллой. Управленийы кусджытӕм картоф къахыны куыстмӕ ӕххуысмӕ фӕзындысты районы администрацийы кусджытӕ. Картоф хӕххон бынаты кӕй зайы, уый тыххӕй йыл низтӕ тых не сты ӕмӕ пырх нӕ цӕуы алыхуызон химикаттӕй. Уый та нысан кӕны, ацы комбӕсты цы картоф ӕрзайы, уый кӕй у экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзад. Районы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй нырма бӕрӕг нӕу, картоф куыд реализаци цӕудзӕн, фӕлӕ уал сын ныридӕгӕн бантыст аст тонны ӕрӕмбырд кӕнын. 100 гектар байтыдтам ӕмӕ дзӕбӕх ӕрзадысты. Йе куыд распределить кӕныстӕм, нырма бӕрӕг нӕу, фӕлӕ сӕ тымбыл кӕнӕм. Мӕсты нуждающий нӕм чи хаудан жиротчыстӕм, фондз голлаг ӕртымбыл кӕ, иу голлаг дӕхицӕн ахӕсс. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцыйӕн сывӕллон дӕр нӕй, фӕкӕсӕг дӕр ӕм нӕй. Кӕд ахӕм адӕймӕгтӕ районы мидӕг и, уӕд ӕрбасӕрдзӕни мӕ ратдзыстӕм иу голлага фылдӕр. Фидӕнмӕ Дзауы районы хъӕууонхӕдзарады управленийы кусджытӕ фӕнд кӕнынц фылдӕр картоф байтауын. Кокойты Анжела, Тереты Лянар, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.